Se está cayendo el cielo. Monterrey, Nuevo León. Granizada fuerte, Monterrey. Todo esto y más tiene que hacer Dios para que no salgamos de casa, para que nos cuidemos. Quédense en casa, no salgan. Aprovechemos ahorita para pasarla bien con la familia. Cuídense mucho. Es increíble la fuerza de la naturaleza, cómo estamos vulnerables ante ella. Pero es lo más